Rwangi rwa ugima kauntine ya Tharaka Nithi ni rugwatanirite na gikundi kimwe giti gia kithirikari kurigita murimo jwa metho nteere cia Maara, juria jukwirikana kugwata mono mono antu bakuru. Agitumiria ngwataniro iji, abisa munene wa ugima nteere iji cia Maara na atheretie buria murimo juju jwa njereri jugwatanaga na kuuria antu gucumiria kenda kuthinjwa. Martin Mugambi na gutwachio. Ngaya kana njereri uri murimo uria ugwataga antu bakuru, kurionekana murimo uyu ugitambaga na kwongereka mono mono ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi. Ara gukwirikana murimo uyu nwaumbaga nkinya gutua muntu ntumumu. Na itwithiritwe twina thina ya aajia betu kwigua bena thina ya metho, na mono mono thina ino ni iria antu beetaga nchereri kana cataract na gicunku, na ni igiritue igicumbura antu mono nturani cietu na micii yetu, na kinya cibitari antu baya bakituragia kana twina specialist ba metho. Njagi Murata ura niwe murugamiri wa ugima bwa mwiri ndeni ya sub-county ya Mwimbi, ariuga murimo uyu wa ngaya ukaraga ta matu mari ritho ria muntu mono mono antu bakumba mianka 40. Thina ya nchereri kana cataract, mono mono kaitha mukuru, mukuru nwonaa ari na yellow metho ta ga spot, ka kathiururi ritho rikionania ka white bantu. Igatemaga muntu akaura metho totally. Murata Ndogo ariuga antu kithumba indi ibambiritie gwikinyia kiri macibitari mao kiri kaunti ya Tharaka Nithi bagicwaga utungata na mandagitari ba kubarigita kana kubatungatira njereri ino. Na antu baingi baurite, na tutikwenda antu baendelea kuura metho riria kwina utethio, riria kwina kioneki. Koguo indi, kurigiria kuura metho nontu bwa nchereri, antu bae barutwe nchereri inu, na i gintu ndagitari barutite mono mono, barutite kinya guntu kuu kungi. Arikiritie na kuuga gutiri kairi nontu kaunti ya Tharaka Nithi ni gwatanirite na gikundi gia kiumuntu gigwitwa Flens Oros International kenda gutigira bagutirita na nkinya kuthinja baria bakwenda kuthinjwa metho nontu bwa ngaya ino. Cibitari ta Marimanti barutite, turuthaga outreaches bakaruta antu. Kou ti gintu gia gukuthuka, muntu atigakuthuke, auga nomba ikayua gatema ritho geregere ta bwa tutana. Ari ritho riraithagwa na special way, na utimenyaga nwaka uya kwirwa tugukuthondeka. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.